Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aúzu billáhi minac caitanir rajim. Bismilláhir rahmánir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Foila sátor mazé age Allar cúkuriya, baade onora zedún añár zuban buzóde báiyain ókkol asó, añár abas, añár zuban zedún báiyaine buzó, beggúnore añár torfóttu cúkuriya, ar beggúnolla añár torfóttu dua. Foila sátor mazé añárar mozlum Rohingya ókkol ze zeddúrot asé, Allaye beggúnore hár bola musibottú basai rakók. Hár musibottú Allaye añárare beggúnore uddár gorók, summa amin. Foila sátor mazé onorare añár video message ibá onorar hañsé foóñsaidde, onorar hár uggúa Rohingyare amanot hísabe, zedún Rohingya añárar social media user ókkol asó, beggúnor hañsé onora share mariba, share goriba. Ibá óilde bicí zoruri, añár torfóttu ibá important mone goríyeré onorar hañsé kissú hotá share goittó mone hoór. Zibá ICJ r mazé zibá 12 tarík óite cúru goríyeré 29 tarík forzonto zibá hearing soler, ibár befare onorare kissú añár torfóttu hotá hoitó mone hoór. Acá gorí onora beggúne eklasor uore fúniba, fúni baade beggúne dua goriba. Añárar Rohingya zedún óite añár zuban buzóde zedún musolman báiyain ókkol asó, beggúnor hañsé e message sán añár torfóttu, añí gunágar uggúa onorar báiyor torfóttu foóñsa modde, zibá uggúa añáralla zibá ICJ r mazé hearing gorér, 11 wán dece añáralla defend gorér, 11 wán dece añáralla miliyeré ze ekkán ICJ r mazé support goríbolla buli argument óite añárar allegation ókkol óite añárar goijjé de zulum ókkol óite evidence ókkol loiyeré ze hodún UN or court or mazé, International Court of Justice or mazé ze uggúa añáralla hearing soler, ibár mazé zeto Allaye añárare kamiyab goré. Mozlum ókkole añára, mozlum ókkole zeto añára sóiyi bisar fai, yíanolla buli beggúne tahajjudor nomaz foriyeré, ar zedún añárar Rohingyar madrasa ókkol asé dece bidece, fottí madrasar mazé ar hefzahánar mazé beggúne Kuran foriyeré beggúne dua goriba. Zeto Allaye añárare e court or hákim ókkolor 15 wá hákim, ze 15 wá hákim e bisar yíanor mazé boiccé, ICJ r mazé, tarár dilor mazé zeto Allaye hedayot dibálla buli, hedayotor usila loi, Allar kalma touhidor usila loiyeré Allaye zeto añárare e mozlum hísabe Allaye, Allar torfóttu zeto añárar uore rahmot nazil ó fán gorí beggúne dua goriba. Ar añárar Rohingyattu bicéc madrasa ókkol asé, éilla hefzahána ókkol, Kuran hefzo goradde center ókkol asé, inor mazé onora Kuran fori fori dua goriba. Ar madrasar mazé yó onora beggúne dua goriba. Ar zedún añárar Rohingya báiyain ókkol asó, éilla surabu mazé asó, beggúne fañs wokto nomazor mazé dua goriba. Ar zon zon foti beggúne tahajjudor nomaz fori fori, nofoli ebadot gori gori beggúne dua goriba. Añára thaim ibár mazé oinno mouzumor mazé no tákiyeré, ze ekkán añárar asóli, ze ekkánor mazé añára acá gorí boi táki, yíanor mazé zeto añárar bála ekkán notija Allar torfóttu añáralla aiyé de fán, rahmot fán, éilla beggúne dua goriba. Toi hotá óilde báiyain, sure sur gorí, sure sur goillé sure hondé sur goijjé buli no hoó. Bormar zalem itará añárare zulum gorí edde, óte 2017 no. Toi Gembiyaye zeilla gorí 1942, 1942 óite cúru goríyeré, e forzonto añárar uore ki óiye de ki no de kullí evidence beggín daháiyeré, éilla hearing or mazé submission goijjé de eçé beggín añára onora beggúne dekír, añáralla buli hoilla gorí tará kucíc goríyeré, añárare zulum goijjé de hár ekkán zulumor mazé zulum hár ekkán issue re tuli dóri dóriyeré, duniyar court or mazé, UN or court or mazé, duniyar sámne hár ekkán issue re tulí dóredde yían onorá añára beggún dekír. Hár ekkán kucícor zoriya hár ekkán kamiyab ó, hopeless noóiba, acá rakíba Allar hañsé. Allah sailé añáráre, Allattú zudi añáráre rahám goittó mone hoilé hámaha iínor usíla loiré, yíanor usíla loi Allaye añáráre kamiyab goríbou. Ar zudi Allaye aró zudi añáráre zudi entehál goródde ói tákile, aró añárálla entehál asé óitare Allar torfóttun, Allar torfóttun añárálla ujiyan asé ói tákile, óite fare cámne aró bout dile añáráttu facing gorá foribóu de asé. Toi yíar mazé meherbani gorí añárar zedún activist ókkol ók, leadership ók, Rohingyar activist ók, ar añárar ustad alom ókkol, zedún public ókkol asó, zar zeddúr kucícor zoriya zeddúr gorá foijjé goijjó. Ar añárálla yó zará yó ehón kucíc gorér, tará yó tu zeddúr capacity asé eddúr loi kucíc gorér, zehetu añára ar nai óibolla buli, añára kamiyab óibolla buli, añára bisar faibálla buli, sóiyi bisar faibálla buli. Azi añára honíkiyaré duc di no faijjúm, honíkiyaré against e hotá hoi no faijjúm. Allah becók zane, hár dilor mazé ki asé de, hone ki goijjé, ki no goré, beggín Allaye becók. Sekenor hóbor sekene lode, íba óilde la ilaha illallah. Allah sailé hár ekkán Allah Rabbul Alaminor mazé, kitabor mazé, Allar diaryr mazé hár ekkán kissú leká asé de, ér bútore. Allaye zudi añárar uore razi ódde ói tákile, Allah añára mozlum hísabe zudi Allaye añárar duaré kobul goródde ói tákile, añára incállah kamiyabi. Toi yíanolla buli faille ei cóñço gorí ekkán añí tuáñrare short message didde yían óilde, ICJ r mazé ze ekkán hearing solér, yíanor mazé zibá uggúa añárare genocide aijja long time gorí añárare genocide, yar age añárare 1942 óite 1962 forzonto añárare massacre gorí aiccé. 1962 óite 2012 forzonto añárare slow burning genocide goijjé. Yar baki 2012 óite aijja forzonto añárare openly genocide gorédde, genocide mazé facing gorédde uggúa añára insán duniyar mazé. Yíanolla buli duniyaye UNHCR e nize baze, UN agency nize baze hoóde hár ekkán statement ot ók, tarár report ók mazé ók, hár uggúa meeting ot ók, tarár documentary mazé asé. Añára duniyar mazé Rohingya hoóde íba uggúa, añárar dóilla duniyar mazé zulumot asé de éilla uggúa oinno honó uggúa koum nái hoiyé de, tará nize baze, tarár zubanottú announce goijjé de ér bútore. Duniya yián technology bugor hotá uddúa buzí fare, manúic uggúa siyara sailé uddúa manúic íba hon hálotot asé de, éilla siní fare de, éilla ekkán hálotor technology duniyai, éilla psychology hoóde insánor psychology duniyai yián ehón. Insánor siyara sailé uddúa insánor hálotor bútore ki zolédde, ki manúic íba ki hálotot asé de, éilla buzí siní fare de hálot. Yíanolla buli añára zedún bái enne aijja forzonto añárar activist ókkole, Rohingyar activist ókkol ók, Rohingyar leader ók, Rohingyar politician ók, Rohingyar añárar zedún maa boinan bái enne ókkole kucíc gorér, Allaye añárar beggúnor kucícor Allaye kamiyab gorók, Allaye kobul gorók, summa amin. Toi yíanolla buli meherbani gorí añára oinno time mazé, time íbar mazé, añára oinno mozumor mazé time félai no di, Allar waste beggúne mosolar mazé Allar ikká sóida gorí iri, Allar hañsé sóida di iri, Allattú beggúne Allare do insane kissú gorí no fare, Allaye gorí fare de. Ze Allaye gorí fare, ze Allaye añárare duniyat foóñsaiye, ze Allaye moot, hoiyat, rizik, hár ekkán ijjot, beizzot, beggín Allar átot. E Allar hañsé añára sóida fori, e Allar loi connection rakí, e Allar torfóttu añára bisar sai, e Allar hañsé bisar di. Duniyabi insán hísabe añára zeddúr insán hísabe añárattú zeddúr gorá forer, eddúr añára insánor ekkán usila hísabe añára gorí zar, baki gán Allar uore sera gorá forer, Allar hañsé tuli diya forer. Allaye ziyán goré, añárattú zeddúr onora, añára zeddúr tu kucíc gorá foijjé, ze platform loi faijjó, e platform loi iri ze zar channel asé, channel loi iri kucíc goijjó. Baki gán Allar uore diya forer. Ehón añárálla yó 11 wán decóttun eilla mili iri añárar justice tuadde, justice olla mihnot goredde, tarálla dua gorá foribó. Allaye taráre yaki diye, eilla ar oinno decó añárálla fúañti mili iri, añárálla e 13 wán decór fúañti mili iri, oinno oinno decó añárálla eilla ham goríballa, abas tulíballa, añára justice ore faiballa kucíc goríballa, añára tarálla dua goijjum. Toi incállah añárar torfóttu OIC country 57tán decóre Allar hañsé tarálla beci dua. Ar 57tán dece zodi zedún financial support lager edún no dito, aijja Gambia eddur mumkin zai no faitto. Toi OIC r 57tán decór meherbani, tarár cúkuriya añára adai gorí no faijjum. Toi yíanolla buli añárattú hár uggúa insani to asé re, eilla NGO ókkol, eilla international NGO ókkol zin human right or ham goré, tará yó añárálla buli fully engage gorí ham gorédde ér bútore añárar dukkór kaháni ókkolore tará yó zindi zindi fare indi monitor gorí di, eilla Amnesty International asé, Fortify Rights asé, aró oinnainno human right or NGO ókkol eilla monitoring gorédde asé. Ér bútore UN fact finding mission óite, IIMM óite, tará ze documentary gín Gambiyare hañsé diyé, Gambiya ín loiyóre ze submitting goijjé, iín powerfully evidence. Zodi añárar zedún Bormar lawyer ókkole, céne ókkole, ziín tarár torfóttu mani ki hoódde, hearing or mazé ziín tará fúnar, tarár torfóttu hoór, iín ekkán dol uwa zade, eilla kanunor mazé UN convention, international convention óite, eilla international law r mazé iín luwa no zade hotá. Kiyólla UN hóde ba zodi sóiyi zodi añárálla bisar goródde ói tákile, bisar faidde ói tákile, UN e zodi sóiyi añára justice olla buli UN kucíc goijjé de ói tákile, kucíc goródde ói tákile añára kamiyab óiyum. Same Allar hókum ot aburú. Zodi tarfore zodi añára zodi edún minnot gorír baade yó, añárálla edún dece minnot gorí baade yó, añárar edún lawyer ókkole zodi edún fully evidence zodi submit gorí baade yó zodi añára zodi, ki hoódde, kamiyab no ói de ói tákile, óite fare Allah añárar uore ehón forzonto berazi. Allah añárar uore, añárar ebadot gorí din, añárar ebadotor uore, añárar hár ekkán Islamor corotor mazé ziín así, eilla Islamor corotor no tákon zoriya óite fare Allah ye añárar duare kobul no goríbo. Ze Allah hoódde íba Rahmanur Rahim, Rahmatal lil Alamin. Allah saile fare insanore hár ekkán nosibore, halotore bodoli di. Toi yíanolla buli aññí ona óite beggúne añára fañs ottó nomás fori, nofoli ebadot ókkol fori di, Allar hañsé touba gorí gorí añára guná maf sai di, Allah ye añárare ze ekkán ujiyan diyé, ze ekkán añárare entehal gorér, entehal yíanor mazé, eddúror mazé Allar torfóttu añárare ar sóiyi rastar mazé aibálla, ar sóiyi rastar mazé foóñsibálla, sóiyi justice faibálla buli Allar torfóttu añárar uore rahmot dan gorouk hoiyóre beggúne dua goríba. Toi baki yían óilde ó báiyain, hotá óilde eddúr. Toi faille onora beggúne ICJ r ze mamala asé, yíanor uore bout dilla web page ókkol bout dilla, duniyar siyasotdar ókkole, elomor siyasotdar ókkole bout dilla web page goródde asé. Mogor zedún Bormar torfóttu hotá hoiyé, beggúnore añárar lawyer ókkole very strongly argument goijjé de ér bútore. Iínore fat fat zuab diyé de ér bútore. Te iín deny gorí fare de, eilla evidence no, deny gorí fare de, eilla argument no. Añárar lawyer e ze hodún argument goijjé, eilla ze hodún añárar mamalar uore ze hodún tuli dóri di kanun mozin, insanor kanun mozin, international kanun mozin ze hodún evidence lage, evidence in furafuri 100%, yáttu evidence ar no lager. Zodi fundúruwa judge ziín asé, íine zodi sóiyi, zodi insaniyot hísabe zodi ítara justice forward gorí der hoilé, eçar hoiyére durma diyére durma ze añára annain añára kamiyabi. Mogor baki gán Allar hukum. Everything we left to God and Allah, Allah can decide. Añára beggín Allar uore, Allar tawakkul to hoi Allar uore di raikki. Allar to añárálla ziyán bála, bura ziyán gora fori Allah Rabbul Alamin goribo. Tui Allah buli meherbani gori faille onora beggúne dua goro. Zehetu bout zone bout dilla gori buzai diye, onorare buzi faijjo. Mamala ziyán ICJ r mamala, ehón hearing soler yíanor mazé. Ín hoto añáttu hono abar plain language hono buzai diya no forer. Illa bout language or mazé, illa news ókkole bout dilla gori ínore highlight goredde asé. Añára Ruáingar zará elómdar ókkol asé, éilla siyasotdar ókkol asé, tará yó iínor bafare onorá buzár de dehór. Toi añáttu ehón iínor abar pein lenguri onoráre buzá no farer ICC r mamela future bori ki óibo de yián. Mogor Genocide Convention and ibár mazé very strong añáráre goijjé de iín, Genocide Convention and Genocide Prevention, very clear evidence. Ibá eén uggúa evidence de, ekkán uddá deny gorí no fare de éilla uggúa evidence. Tarfore zodi añára zodi bisar no faidde de ki Allahu alam, Allah zane, añárar bútore aró ki, aró Allattú añáráre ki entehal gorá foribó de yián. Toi yíanolla bóli añárattú lombor óilde añára koumoré koum honó social media mazé beizzoti no goijjó, honó ekkán social media mazé duniyar sámne añárar koume zodi honó ekkán éilla golti goillé yó nizor koumoré nize buzáibálla kucíc goijjó. Social media mazé oinno oinno koumoré éilla oinno Ruáinga no de éilla koumoré no buzáiyo. Añárar dukkór kaháni ók, añárar bútore ze hodún problem ókkol asé añárar Ruáingar bútore, iín areggúa koumoré añárattú buzá no forer. Éilla social media mazé iín tulón zoriya nizor koumor evidence, nizor koum hóraf de yián duniyaré añára zanon. Tólla hoóidde nizor koume zodi honó ekkán hosúri goijjé, noóile buzí goijjé, no buzí goijjé, yián or duniyaré tuáñra zanaibálla kucíc no goijjó, yián añáttu aros. Kiyólla onorá niz baziya fúnor Bormaye ki ki allegation ókkol dedde, ki ki zoriya ki goijjé de, ki no goijjé de. Óit fare duniyai yiánoré attention eddúr no dito, zodi añárar zubanottú zodi añára zodi iínoré clear no goittám. Nizor fua uggúa hosúri goijjé óile nizor fuaré honódin ar zonor sámne tuáñra hóraf no hoibá. Yá yó nizor koum uggúa nizor fua. Nizor fua yá nizor koum honó ekkán hosúri goijjé óile yá nizor koumor bútore salasai goríbolla, yíanoré solve goríbolla kucíc goríba. Éilla areggúa koumoré tuáñra sharing goríbolla, areggúa éilla social media mazé zinor zoriya duniyai ehón hár ekkán mugór zubanoré buzíbolla kucíc goré. Hone ki hoódde yián, hár zubanottú ki niler, iínoré onorá ítara beggúne research goré, iínoré mani reading and translating gorí eri uddá maincóre fucá di eri translate gorí eri evidence banai eri rakíbolla saá de éilla ekkán hálot duniyai ehón. Tólla hoóidde monor, tó mone hoóile zattú zendilla mone hoóilla social media mazé nizor koumor uore against, nizor koumor uore hosúri di eri honó ekkán social media mazé onorá lekáleki no goijjó, meérbani gorí aññí onoráttu maf sair. Kiyólla iínor zoriya bout añárattú knowledge óiye, kiyór zoriya ki ódde yián, kiyór zoriya hár zoriya ki ór, kiyó no añára bani no hoir. Mogor eddúr mone onorá buzí faribá. Te yíanolla bóli meérbani faillé nizor koume zodi hosúri goró óile nizor koum íbaré daki daki faro, contact gorí faro, muúntu zai faro, íbaré nosiyot goró. Ar zonoré fúnaile honó nizor koumolla honó bála óibo de no. Óit fare tuáñre kissú oinno oinno koumottún tuáñr uore, añára koumor uore bod nozor dedde tákile, éilla añárar koumor uore ekkán naforoti dilot táke de tákile, tuáñre fucá diri tuáñr dilor bútore, tuáñr koumor bútore ki solodde yián tuáñttú loibálla kucíc goríbo. Kiyólla duniya ehón óile political geography mazé solodde ekkán duniya. Tuáñra dehót zattú bol asé, tálla duniya kissú nái fano ki. Duniyar mazé honó bisar nái, honó justice nái, honó hók nahók kissú nái. Yíanolla faillé meérbani gorí onorá añár torfóttu yián eddúr yián request de, faillé onorá nizor koumor éilla golti ókkol oinno koumoré share no goijjó, éilla social media mazé lekáleki no goijjó. Nizor koum uggúa zodi golti rastat asé óile íbaré sóiyi rastat aníbolla kucíc goríba, honó ekkán no buzá óile buzáibolla kucíc goríba. Yián óilde añárálla faida bála ekkán rasta. Nizor koumoré nize zodi burai hoóidde ói tákile areggúa koumor sámne zai, tuñí yó te Ruáinga. Ar din yián loiré tuáñre maribó de, tuáñr uore di, tuáñr matá uore dibó yián. Tálla meérbani gorí very careful. Hár uggúa Ruáinga báinoré hoóidde yián. Ere bútore aññí yó ezzon. Toi yián onorá beggúne buzí faijjó bóli acá gorír. Toi meérbani gorí añár hotár mazé zodi aññí onoráre ICC r mazé ki goródde ki no goródde lamba gorí yián añáttu future uore ki óibo de yián añáttu honó buzá no forer. Toi yián zodi buzá forer óile incállah ICC r mamela yián 29 tarík baade, óit fare 30 tarík, noóile aidde macor mazé aññí tuáñráre yiánor result loi eri, system loi eri, fully eri buzáiyum de asé. Kiyólla añáráttu hár ekkán evidence kiyór zoriya ki óiye cére, hone ki goijjé, ki no goré, hár zoriya yián eddúr óiye, iín beggín añáráttu evidence asé re ere bútore. Óine mugór hotá no, documentary loi evidence asé re ere bútore. Te time uore zodi abar zodi huá foredde ói tákile, fat fat Zedún loyar ókkole hotá hoiyé, kuthor judge ze sual goijjé, e zuab ín hár ekkán issue añára reading and foijjíyo, fúnniyo, ínor abar research goríyo saiyí, yián hoddúr ói faribó de, ín hoddúr no ói faribó de, íno buzí faijjí. Te acá gorí onora beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggúne añálla ekká dua goríba, añár cé mariyó bála nái, faille beggúne ekká dua goríba, incállah. Toi añár hotá óilde eddúr, añár hotár mazé honó ekkán golti ói tákile añáre ekkán lek goríba. Te assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.